háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba bidec honó ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Báiyain, aijja omá hondilla gorí sole, só báiyain, lorai, lorai, lorai báiyain. Beci hurustul, beci hurustul soler báiyain. Dua goijjó, dua goijjó, aijja bolla. Aijja saide, saide, saide mazé. Beci hurustul, só báiyain, só, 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 só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 3 tarík, 6 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu agi goi kessú Rohingyar hóbor. Kessú kessú decór mazé añára Rohingya rakí nofaribóu hoiyóre uzara zadde onoráre aijja kessú hoiyúm. Zendilla Malaysiar mazé. Malaysiar mazé añára Rohingyaye boóut thaime thaime dhoilla bodhoilla mamala ókkol goré. Yá Malaysiar zeñtté pablik ókkol asé, hétara ki hoór? Remove Rohingya from Malaysia. Malaysiar mazé ekzon uddá Rohingya táki nofaribóu, mumikká héndilla thaim ókkol foóñser goi. Ze hálot, ze ham ókkol Rohingyaye Malaysiar mazé gorér, híyan fore zaiyóre hoóir. Kessú hotá age Arkanor bútore soledde hálot loiyóre kessú hotá hoó foribóu de, zennán Butidong town asé, yíanor mazé añára Rohingya Mog bagi ókkole Rohingya pablikore zulúm gorédde endilla ekkán hóbor. Ar héndilla Aikkafor mazé Mog loi military maramari óiye. Copru mazé héndilla Mog bagi ókkole military mariyóre gáñthi diyan kobza goijjé hoódde endilla ekkán hóbor. Kula hal mili onoráre kessú hóbor hoiyúm, acá gorídde fura Rohingya zatiye fúniba. Foóila cúrur mazé aññí cúru goijjúm de Butidong townor babote. Butidongor Yoncóngor lamattú zennán Kidarbil buli hoó, yíanor mazé Mog bagir sónna dóri añára Rohingya zati zeñtté zalem ókkol asé, elómdar ókkol, etará am pablik asé de híinoré bicí zulúm gorér. Zendilla yíanttú 2-3 din age uggúa añárar bái, mastor Rofik buli hoiyóre nam, ende Rofik hoi, Muhammod Rofik nam, maincé mastor Rofik hoilé siné, zennán Kidarbil hoór yíanor, manúic mazur, théng ekkán mazur. Ibáro don Kidarbilor ukkotháye kuñdar diyé hoódde ekkán mamala loiyóre. Zendilla Kidarbilor mazé uggúa rasta bañdér, rasta lager áñçibólla, zehonólla ekkán rasta lager, rasta yían de asé, zeñtté gorib gonda manúic ókkol asé, etarár hékultur, etarár bíçattú rasta híba félaibólla, tará zeñtté Mog bagi ókkol asé, zeñtté elómdar kuñtta kuñir ókkol asé, etará de asé rasta gorib gondar bíça bái dibolla hoiyé. Yíanor mazé zennúa Rofik buli hoór, mastor Rofik buli hoór, ibá de asé badá diyé, ibá hoitó saádde, tuáñrattú zodi ki sóiyi insáfor uore ham gorá forer héen hoilé, tuáñra rasta ibá dini kultú do. Yáni tuáñra tuáñgor asé de, hétarar hékultú fora foribó, añárar hékultú fora foribó, dini kultor torfóttun rasta ibá añára di. Endilla hoiyé de híyanolla buli, farar ókcori muá aiyóre endilla Mog bagi uddú aníyore, manúic uore dóri loi zaiyóre, kuñdar diyóre, bicí zulúm goijjé de héndilla yó zana giyé. Iín de asé, onorár muúntu hóbor iín aní de onor maáni óilde añára Rohingya zatire Arkanor zobinor mazé aijjó Mog bagiye zulúm gorédde noó. Añáráre zulúm gorédde yar age lóti 1942 lóti aijja foijjonto añáráre zulúm gorédde Rohingya zatiye. Rohingya zati zeñtté elómdar mackor moloi ókkol asé iín, zeñtté héndilla Mog bagir loiyóre sáf bak gorí fare iín, zeñtté siyasi kessú ham gorí fare, etará añára Rohingya zatire 1942ttún aijja 2026 foijjonto zulúm gorí gorí aiyédde. Añárattún 2017 mazé, 2016 mazé Arkan sáriyoré añárattú Bangladecór mazé hízorot ówa nofoittó, zodi ke endilla tabbe dalal ókkol notáito bóli. Aziya tabbe dalal híin ó Arkanor mazé thiki táki nofaré. Zetará añára Ruáingga zati beggún niyala diyóre, beci issá niyala di tará tabbe ókkol, elómdar ókkol, ítara activist leader ókkol tákibolla surot goijjíl, tará yó ekzonó táki no fare onorá dehór. Zennín ohón zulúm gorér, zenníne ohón zulúm gorér Arkanor bútore 4-5 lak, 4 lakottú 5 lak Ruáingga asé dé, iínoré zetará zulúm gorér, tará yó honó thíki táki faribó dé héndilla noó. Tará tío dé ek din añárár théngor tole aá foribó incáalla. Añára thaim hínor entezar gorí, hás gorí Kídar Bilor úkora sekretari, úkora komiti ókkol Kídar Bilor, tuáñra zodi ki añárár hotáre fúno dé óile tuáñra úñciyari tákiyo, tuáñra kiyé basi no faribá incáalla. Tuáñra am pablikore zenún zulúm gorór, zetará elómdar ókkol miliyóri héndilla, komiti úkora ókkol miliyóri héndilla, Mog bagilloi mili añáráre zenní pablikore zulúm gorór, tuáñra kiyé basi no faribá. Acá gorír añár Ruáingga zati ókkol onorá fottí ekzone buzí faijjó e mamala iín kiyólla goijjé. Ar úkora hoódde híin ohón Arkanor mazé zenín Mog bagiye úkora ókkol banai diyé, iín de asé WY tablet kúr ókkol. Tablet háibo, tablet besibó, Mogoré thiañ hamai dibó Mog bagiré. Iín de asé Arkanor bútore ohón zenín okceri muk gorédde asé, iín beggún híin. Etolla bóli, mane, am pablik yó taráre kessú hoói no fare. Aziya muthé Kídar Bilor mazé bóli noó, aró oinno oinno farar okceri muk ókkole yó beci zulúm gorér. Mongdu thonot zo, héçe yó de okceri muk ókkole zulúm gorér. Ze zulúm Mog bagiye militari añáráre goijjíl, yattún aró dhabol zulúm e Ruáingga zatire e Mog bagi Ruáingga ókkole gorér. Acá gorír de onorá hotá yiánoré buzí faijjó. Tóile yehón age kessú hotá Malaysiar babote hoói. Malaysiar mazé yehóntu kessú din age uggúa taxi olaré cinaré uggúa Ruáingga báiye ulda-fulda hoiyé héen hoiyóre yián loi dhoóñr ekkán mamala óito lagíl, kintu cina ókkole mamala yiánoré dhoóñr óito nóde. Cina ókkole ki hoiyé, ítara dine zonor hosúri, tará báñra thiañ di no fare, ezzon ute báñra thiañ loi no fare, endilla ma tará dine zonor hosúri yián loi añára dhoóñr goittám no sai héen hoi, cina ókkole yiánoré héddur ma fúrai de félaiye. Híyar kessú din age zo, híyar kessú din age zailé uggúa Ruáinggar fuaye Malaysiar hókumotor fulic ókkolore galali goijjé, yá híin beggín tuli anedde tóile onorár muúntu hoóidde. Nicá háiyoré Malaysiar hókumotore ulda-fulda ledher-fedher hoi galali goijjé uddaga, onoráttu táile táit fare. Baade híyar age yó héndilla, arekkán zagar mazé uggúa Indiyar, óde Indiyar héstani Indiyare oñl gola di souk niyalai félaiye. Yá ekkán. Endilla, endilla, barbar, barbar, añára Ruáingga noya noya mosola ókkol gorí gorí aite aite aijja lastor mazé ki goilló de? Moiye báinare goddan sá kummare haçi félaiye. Báinar beçire fañssúa suri maijjé. Tóile iín de asé, añára Ruáingga zati hon lebelor, hon koloti ola manúic, hoddúr demak ola manúic de híyan añára sabut dide dec yiánor mazé. Añáráre dec yiánor mazé, Malaysiar mazé añáráre ador goittó de kiyólla héen hoilé, añára uggúa mozulum zati, añára uggúa hórati koum, añára beci gori dhoóñr zulum, zulum háiya, zunusét háiya koum héen hoi, añáráre Malaysiar mazé ador goittó de. Yá dahá zadde iínoré zulum goijjé de iín bodda bodda zalem de, hétalla añára Bormá zulum goijjé de héen hoibó de yala. Hoibó de no, hoódde, e decór koume hoódde, tuáñráre Bormáye zulum goijjé de tuáñra endilla nahárma niroc koum de hétalla añára tuáñráre aziya decóttu endilla zulum gorí niyalai diyé de. Nizor cúddor moiye báinare goddan sá kummare haçi félai farer héen hoilé, uggúa beçiya maincóre fañssúa suri mari farer héen hoilé, tuáñra hondilla niroc koum. Hétalla hítara hoitó saádde, Ruáingga zatire Malaysiattún remove gorí félo. Remove Rohingya from Malaysia. Hétara fous ókkol lekédde. Ó bazi ókkol, ki hálot óibo de? Ruáingga zatir eçé Malaysiar mazé komiti ókkol asé, Ruáinggar insáf goré de, Ruáinggalla bába sinta goré de, Ruáinggar hotá hókumotor hañsé tulé de, endilla manúic asé. Kintu eçé Malaysiar mazé kiyór hotá kiyé no mane. Aijja Malaysiar mazé buli no, añára Ruáingga zatiye hono kiyóre hone kiyé no mane. Dhoóñr cóñr manmonto nái, maa boin, héndilla baf bái, óno kissúr taallukat nái, muhábbot nái. Añárattún, añárar diloré Allaye ki loi banaiyé hoilé, Allaye insán zatire toiyar gorí baade kessú fúraire túraire baccíl de óibo, híin Ruáingga zatire banaiyé de. Hétolla Ruáinggattú honó demak nái. Noóile tuáñra sókone sai faribá. zenin elómdar buli hoó Ruáingga, iíno furari óde óde maincór gulami goré de yían saibó de. Nize uggúa azadi zindigi tuan, nize baccágiri gorón hoó de íba nosaibó. Ki saibó de? Ki boóte añára tarár hórati táki fari, añára ki boóte maincóre sóuda gorí fari, maincóre engori át tuli fari, óta iín beta aibó de. Añára Ruáingga zati azazi nofaibó, zetákkal nizor fiyálore bodoli nofélaibó. Tóile hás gorí Malaysiar mazé aró Ruáingga, añára 3-4 lak Ruáingga así, mor báiyain, mor bídiyo gán zodi ki onora fottí ekzone Ruáingga zati Malaysiar mazé soódde óile, becá beci uñciyar, añára Ruáingga zatire Malaysiar mazé dhoóñr ekkán modot goríbolla muámikká óiye de héndilla thaimor mazé ek bodda ekkán elzam añára Ruáingga zatir uore foijjé gái. Aññí hámic kom onoráre hoói, onorá ze honó ekkán ham goitté, añár ham yiánor zoriya fura koumor honó bodnam óibo né, fura koumor uore honó ekkán dhoóñr elzam aibó né yían saiyó. Nize tuáñra hórafi goró goi, eçé házaro hórafi goródde asé, mogor ze koumor bodnam nofan. Mor báiyain, Malaysiar mazé zená DPP card dibo hoilé añáráre, yián ekkán dhoóñr Ruáinggare ehsáni goríbolla sail de. Zendilla tuñí Arkan azad óile Arkan zai faribá, e decóttu oinno decór mazé zaiyóre settle ói faribá, passport gorí zaile faribá, mane aile ekkán añáráre asóro dibolla sail de. Aziya thaim híbar mazé añára ettór ekkán góthona gorí gorí fura koumor namodda borbad. Mor Ruáingga zati ókkol, hás gorí mor bái boináin zetará Malaysiar mazé asó, dhoóñr dhoóñr mosola nogoijjó. Faille duwa tuáñre e decór maincé maille yó nizam mari zaiyóre fúni táki faille furai giyói, añáráttu eddúr be saá foredde. Acá gorír onoráre Malaysiar góthona gán onoráre kúlasa buzái faijjí. Tóile yehón abar Arkanor mazé zai. Arkanor mazé zená ICAP asé, ICAP odde showroom mazé, yehón tu 2-4 dinodde beci lorai soler. Héndilla ICAP or mazé onorá muúntu bídiyo ekkána gorí deikkó. ICAP ore sóoladde bóle military. Military Arkan sóoli faribó né? Showroom mazé, yehón tun giyóide macor mazé yó mari sairgán gáñthir mazé fura de félaiye, ekkumator mazé sairgán gáñthir mal ziín faiyé híine Mog bagi loi félaiye, manúic cóttan asé mari félaiye, military ókkol aró kessú ziañta dóijje de asé, aró kessú dai goi de asé. Showroom town-ottún. Ankorib hañsá hañsó óiye showroom town-ore yó de Mog bagire gosá diye zagói foribó. Military ókkolottún. Tóile yala étara dekídde ya Arkanottú 14wán town-ore Mog bagi loi félaiye né? Ar tinnán asé. Iínottú showroom town-ore berá dóijje de éçe showroom town age loi félaibo de hálot dehá zar. Ya military ókkole mazé showroom town-or mazé, gurumor mazé, aró oinno oinno town ókkolor mazé fiça cúru goijjé military ókkole. Ya ICAP ore zená Sittwe asé, Sittwe re aiyóre sibi dóijje. ICAP town ore yala sibi dóijje de, tará ICAP ore basaibálla saádde kiyólla hoilé ICAP hoóde yían Arkanor razdán. Hían ICAP zodi ke Mog bagi loi no faillé, tará ekkán dec banai no faribó, héen tháre military ókkole. Kintu no. Hálot muúmikká endilla dahá zar, onoráre añára kessú agun hotá hoói félai diba. Arkanor mazé sóiyi sóiyi Mog bagiye hókumot goríbo de endilla surot ógiyé goi báiyain. Onorá murubbi ókkole añáráre galali goríbo hotá yían hoilé, tuáñra Mog bagi dec no óile tekela taráre dec tá banai diyór. No, banai dite no. Añára ono taráre dec banaite no diyum, taráre cúk gorí gorí háite no diyum. Tuáñra añáre sinó. Aññí ezzon ARSA supporter. ARSA mani óilde ekzon ekzon, ekzon ekzon cíngo. Zibonor mazé Arkanor honó e Mog bagire háite no diyum, kintu zennúa military loiyóre Mog bagi loiyóre soler góthona, ibár mazé military ttún aró 1000 ttún aró bec gunná behétor barik Mog bagi hoóde híba. Mog bagiye Arkanottún 14wán town ore kobza goijjé de híinore añárar kessú murubbi ókkole hás gorí añára ki hoilam, iín de asé tará kobza goijjé de no, tará military ókkole di giyé goi de. Há, yían 10% di giyé de yían. 10% hoite ekkán gáñthir mazé 10 zon Mog accíl, iín de asé fóthor gorí ulda guli solaiyé, mane tará ekkuli Mog bagir ekkuli fara giyé goi, yíanolla bol faiyé de yían 10%. Aró 90% sóiyi sóiyi larái gorí gorí dec loiyé de. Larái gorí mari mori dec loiyé de. Onorá social mediar maiddome házaro házaro deikkó. Mog bagi ókkolore endilla maijjé rastar endilla bil zaga asé dé, bil zagar mazé oine oine ógilgói. Mora baade siri siri za, hollar gá hollar, théngor gá théng, gar gá ga, héndilla ógilgói. Endilla moijjé Mog. Tobo Mog fissá no za. Aijó morat asé dé hásá, muúmikká zato asé. Ó mor Ruáingga zati ókkol, añára kessú taráttu cíkiya na. Añára duniyar sára dórmo zano Islam dórmo, añára Islam dórmore mani. Añárar dórmor mazé de Allar nobi Muhámmod Mustafa sallallahu alaihi wasallame hoói diyé dé, zennúa cóhid ó manúic íba de more dé noó, híba forda loiyóre ekkaná gorí tuáñrattú córe dekké dé. Allaró jonnotottú aní hána hába héen kor. Toóu kiyólla añára jihádot zaiyóre moitte razi noóir, utará íba zouk, añár gúa nozouk, utará ká nozar, añára nozaiyúm, endilla mazé añárar koum táai zargói. Kintu añárar hádisor mazé zennúa añára hotá lof faiyí, hénnoré mane de dahá zadde Boddú dórmor ola zennúa Mog zat asé, ibá soó noóile. Arkan hoóde yían, Arkanor mazé zennúa Mog zati accíl, yar age lóti añárar fúañti accíl, ibáre hoóde Arkanor bácinda. Ehón zenin Mog Bangladecóttu, Nepalottú, Sri Lankattú, Indiattú, Vietnamottú, endilla aái aiyóre Arkanor mazé larái gorér gái, ítara kiyólla gorédde? Decólla? Noó. Tará din fosar goríbolla. Zennúa Boddú dórmo asé, Boddú dórmo Arkanor mazé ekkán Boddú dórmo olar dec bonok híyan hénkoi. Oinno oinno decóttun aiyóre uddúa tará Arkanor mazé larái goríyóre decán azad gorí dedde. Añára Islam dórmo ola kiyá? Zodi ke saitó bóli añára Islam dórmo ola Indiattún, Pakistanottún, Bangladecóttun, héndilla añta añsór Cinattún, añta añsór decóttun aiyóre añáráre modot goríyóre ki dec lodi nofaittóu néki? Faittóu, kintu nogoríbou. Añára Islam dórmo olaye yían nogoré. Kiyá? Duniya jáhel zar goddé. Zendilla yar age age nobi ókkol duniyar mazé aitóu, aái baade nobi híba zaitóu goi, 500 bosór foijjonto duniyai háli tákitou nobi sára. 500 bosór híbar mazé manúic endilla jáhel ói zaitóu goi, maa boin, baf bái, bái boin kessú sinno notákitou. Ehóno sém ek dhoilla jáheli zuk híba aigiyé goi. Añára mure oddúr be nogorídde, hoó asé gorá nái. Duniyar mazé tuñí ze añár hóborgán tuñí fúnora, tuñí endilla hoói faribá né, duniyar mazé endilla uggúa aññí ahálakola manúic dekkí, ze ahálakur hotá Allar nobiye hoói diyé, endilla uggúa manúic tuáñra zibonor mazé deikkó né, tuáñr boc zeddúr óiye, tuáñr só, añár boc zeddúr óiye, añár bocór mazé aññí nodekí dé uggúa héndilla sóiyi manúic. Sóiyi hoité háram halal siná foribó, córiyotor baár kúle Allar nobi hoiyé dé hotár baár kúle kessú nogorá foribó, ibá óilde sóiyi manúic. Endilla manúic tuñí deikkó né? Nái. Moloi, ulama, muhaddes, mufti, héra asé en hoddé né? Híine nái. Duniyar mazé mufti muhaddes zodi ke duniyat ekzon basi aitó táito bóli sóiyi Arkanor jihádor babute górot táki nofaittóu. Uggúa musolmanor zíaindor uore, musolmanor maa boinaindor uore zodi ke héndilla bedini kafer ókkole hámela goijjé dé óile sára duniyar mazé zedún Islam dórmo goríya asé, edúnottú jihád fóros. Héen hoddé. Toi hó duniyai saá deikké mogor fóros yían manedde dekídde, e hoódde Arkanor boddú dórmo goróiya ókkole. Muçé Arkanor mazé zettór mazé militari ókkole mara cúru goijjé Mog bagi ókkolore, Mog ókkolore. Baade zedún decór mazé boddú dórmo goróiya asé, beggín báñgiyóre Arkanor mazé góile gái. Baade mara cúru, mari Arkanottú yala militari dafai. Yala báiyain, onoré edún kissá hoiyóre lasor mazé hotá uán hoiyónde muçé, taráttu cíki añára gorí. Ruáingga zati ókkol honó kiyóre honó kiyé cómbotti node, cómbottir bák node, muçé dui ottó bad dibo de. Añáráre yó Bangladecór kemot óite aró oinno oinno zagar mazé añáráre dui ottó bad dedde, añáráre zibonor mazé dec yían loi nodibo. Aijja ICC, ICJ, duniyai, Bangladec, fólonai, dosánai, añáráre dec loi dibo de acá tuáñra aijjó gorór. Kintu añáráre honókiyé dec loi nodibó. Añárar théngor uore añárattú tíya foribó, añárattú larái gorí añárar dec añárattú azad gorá foribó. Aziya añárattú asé freedom fighter, larái goróya, azazi tuwóya, maa bóinaindór bodola lobolla Arkánor zobinottú uiththé de híba híro hoóde honnúa? ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, Abu Ammar Jununi sáb tíyaiyóre añárar uggúa tonzim baní diyé. Aziya Abu Ammar sáb añárar hañsé nái. Híya uggúa notále ki óiye? Híya uggúa dóil házar házar Abu Ammar Arkánor zobinor mazé toiyar gorí di giyé. Tóile aijjó añára Ruáingattún dui part mikká ma, hondilla? Abu Ammar hoóde Arkánor mazé nái. Abu Ammar nái mani hoóde ARSA fúrai giyói. No, héndilla ói nofaré. Uggúa maincé duniyai báfan foijjonto ekkán decór mazé hókumot goríbo bóli endilla hotá nái. Añárar Abu Ammar sábe Arkánor mazé uggúa tonzim toiyar gorí diyé, tonzim híbaye ek dhoilla nezam loi solat asé. Abu Ammare zendilla goijjíl, ze torikalla hotá hoil, hé torikalla solir. Tóile añárattú Bangladecót óite ar India, Pakistan, ata asó decór mazé zenin Ruáinga ókkol, maa bóinain, baf báiyain asó, onorár fuaindóre, onorár zamai ókkolóre, onorár fuaindóre do. Mujahid banai félo. Arkan zodiké, aziya yó aññí onorár hotá uán hoóir. Arkan zodiké Mog bagi ókkolé sáf gorí 14, 17 wán thon kulo hale lefalai faijjé, ekkán Arkanor mazé Mog bagir hókumot boá goráiye ekkán, e Rekain Nangi hoói zodiké Arkanoré banai faijjé en hoilé, ó Ruáinga zati ókkol, fottí zon Ruáingaye fúnilo. Tuáñra kiyamot aiyé foijjonto Arkanor mazé zai nofaribá. Tuáñra címo hodin, zetodin foijjonto Arkan hoóde yíanoré Mog bagiye kobza gorí nofaré. Yá 14 wán thon kobza gorí baade aró diyáne kélar. Aró diyáne híin loibó, baade 17 wán kulo hale lefalaibó. Loi baade zodiké tará ekkán dec banai faijjé en hoilé, e Ruáinga zati kual fári giyói, fottí ekzonottún doriyar dhofi moron baade honó rasta notákibo. Decór baáre bútore ze ziyót tákiba táko. Tóile tham híba núaite, añára ze thiañ loi fari, ze hotá loi fari, ze manúic di fari, ze ze torika loi fari, hé torika loi Arakan Rohingya Salvation Army re modot gorí añára larái goráiri dec añára yó bakola boni decór. Baade duniyaye dekíbo, duniyaye baade dekíbo de. Añárar kessú óile, tarár kessú óile, tuáñra ki soódde engori duniyaye insáf gorí dibo de. Fiça háli insáf gorí node duniyaye. Duniyaye fiça háli insáf gorí node. Tuáñre maijjé, tuñí yó maijjó, baade óibo de bisar. Acá gorí de eddúr ma buzí faijjó. Onoráre ki buzáte lagí de. Aziyar bídiyo aññí eddúr fúrai dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bídiyo hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.